Theatr Genedlaethol Cymru yw'r cwmni theatr Genedlaethol iaith Gymraeg. Prif swyddogaeth ni yw hyrwyddo celfyddydau cyfrwng Cymraeg bennaf theatr. Fi'n meddwl y peth allweddol o ran sut mae Theatr Gen yn gweithio fel tîm yw bod ni'n cyfathrebu gyda'n gilydd yn gyson y trwy'r dydd bob dydd. Y peth mwyaf pwysig o fewn tîm ac o fewn person byddwn ni'n gweud yw bod gan pobl parch. Mae pawb yn y tîm gyda lle ar y tîm a mae barn pawb ar y tîm yr un mor bwysig. Ni'n tîm sy'n closio at ein gilydd yn enwedig mewn cyfnodau rili brysur. Ni gyd yn dysgu o hyd yn dyn ni. Mae'n rili bwysig bod ni jyst yn cadw esblygu ffyrdd ni o weithio mewn tîm.